Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Jake at taga Bulacan. Ngamsakbay na, intay man paibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Butak family dito'y Reyna Mercedes kan pamilya Dakiwag di Tarugaw from Loveline Butak. Manangan kan Villanueva family dita Inabaan Sur Rosario La Union from Carolina Manangan ti Middle East. Shout out kada JP Maglalang, Velasco Lavier, da Maharlikans kan Eva Justo. Makablaawan ti Mekin Andrada Kabebe Jen Calpito family from Erwin Cacho ti Urdaneta, Pangasinan. Makablaawan ni Ray Jose, anak ko ada Jo Marie, John Ray kananay Kunching Dulay from Josephine Jose. Inang ko ani Ebeth dito'y Kalipaan Asinggan, Pangasinan from Kier Lubuen. Vallejos kan Taberna family ti Vancouver, Canada kan amin at agatangadan San Quintin Abra kan tiili ti Santa Catalina from Leyniki Alejo. Family Manuel iti Lasam, amin at aga-alakapan Cagayan kan Etchage Isabela. Nang runa ti pamilya ni Abigail de la Cruz from Jerome Mendoza ti Pura, Tarlac. Lamberto Pasion Jr., Leslie May kan Anaya Faith, kastamat ni Noli Andres from Linda Pasion. Kawork ko dito'y Tiplex kan kakabsat ko ada Kathy, Jojo, Jomel, Liza kan nanang ko ani Elena Mendoza, Tipura, Tarlac. Shout out kada Jermeline Gayon, Hazer May Medina, amin at taga Butaw, San Manuel, Pangasinan from Joan Rovillos.
Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Jake. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Jake kat taga Bulacan. Adaan asawa kan may nga anak. Manipod na sarakan mi to YouTube channel yo, nagbalinan a pagpalabasan mi iti oras, ti dumngag kadagiti drama yo, nang runa no adda kami iti pwesto mi. Siyak nga minan ti kadwa ni Papang amang banbantay iti shop mi, manipod pimusay day di mamang. Adamot padas ko akayat ko ayuman kada kayo, kat sapay ko ma tamapili a maidrama ti pakasaritaak, tanam na maak a makaibati dayto iti adal kadagiti dumdumngag, nang runa kadagiti anak, akalpasan a pagnumaranda dagiti dadakkelda, kat kaslaawanan anyaman na kadakwada. Rugyak man nga rod ti agsalaysay Manang. Papang, ado dagiti materyales sa masapol ang magatang. Ado ti awat tayo asufa ita am upholstery. Kasta ka di. Sikan ti makaam mo. Amo maten no asino a supplier ti paggatangam. May mayat matlang no da kayo ti makisarita iti supplier, Papang. Dakdakkel ti discount no da kayo ti makasarita da. Kabala mo na ita, Jake. Amo da matasikat adda dito shop. Adda ngamin papanak. Sa dino ngamin ti papanan nyo, Papang? Adda papanan mi kan ni kumpare ka dino. Kita mo no niya dagiti kasapulan dito shop. Ta-orderum amin na niti supplier. Kalkalapay nga adda ka dito'y. Rumpang lang nga amom amin ng dagita. Anya kalakit din aya. Papang? Mala, di na konsingaan, taor-orayin nakti kompanik. Sigurado mamalpas dagiti trabahador, dagiti rumbang amay lepas. Diyak kayat nga agreklamo dagiti customer tayo. Uwan, Papang. Sige nga rod, siya kunti makam mo. Apay anala daw ka nagawin, Jake. Sa dino tayan ni Papang mo, apay asaan kayo naggidan a nagawid. Itay pa yung awan ni Papang di shop, auntie. Ada ka no pag naday ti kumpare na. Inuray mi pa yung amin di umay mangalay ti na iparipera sofa. Iso naladawa ka nakaawid. Nagpauray da ngamin. Talaga nga impyarkan kan ni Papang mo di shop, manipod pimusay day di mamang mo. Kanayon mo tan asana matatao ijay. Day tangaro ti pagsidsidawa, kanti. Saan mo tasigo da kas dyan ni Papang? Diyak man mo, nanya ti mapaspasamak kan kuana. Naala, paspasen siya amon ni Papang mo. Nalabit saan pa'y nakalipat nga po iti ipupusay ni mamang mo, iso akasta. Auntie? Basta di mo baybayan tinaipundarda negosyo yo. Si kantimang bantay, tasaan mon ama pang namnamaan ni Papang mo. Daddy? Anak, pasensyakan ta nala daw asim mangpot ni Daddy. Okay lang, Daddy. Nag-dinner kayo ka din kan ni Lola? Wan, Daddy. Adates mi inton bigat. Iso nga agrev-reviewak. Lalaing nga rod di school, anak, ha? Tapno maragsakan mo't ni Mamim nga day abroad. Yes, Daddy. Tapno ada reward ko. Siyempre, anak. Kanayon mo't nga day pauit ni Mamim aparakan ka saan ka di? Iso alalay nga makanayon. Can be a good girl, okay? Yes, Daddy. Awan ka di pa'y ni Lolo? Ada na pa na ni Lolom, anak. Iso asigurado ang marabyan man nga agawid. Saan ko nga minan ang makitkita ni Lolo?
Bayam, tayo bagaktukan kuha na day tangay bagam kanyak. Okay, Daddy. Ag-sleep akon. O sige anak, tada pa school mo inton bigat. Good night, Megan. Good night, Daddy. Jake, masapol ko ti kwarta. Out of town na kinton bigat. Out of town? Mga na dayo ti papanan nyo. Siya kung tag-drive papang. Kaduan kayo ni ti papanan nyo. Saanen, kabalakpay. Anya ti pagkunkunaam kanyak. Lakayak unayen tapno jakon makamaneho. Papang, saan mo't nga ti kasta? Ngam out of town day ta. Oray kumano dito ilang ayan tayo. Taoray awan driver yo. Kabaila kunakmet. Ungayam, mga no talong aldawak iti papanak. Anya nga mintaramidan nyo iti papanan nyo, papang. Di kayo pa yun umumay dito yung shop. Manmanuda kayo na makita dito eh. At nagagara ka tao iti papanak, iho. Akan pambarak matan at agpasyar. Damdamagan nga rod ni auntie. No sa dino ka no ti papapanan nyo. Takanayon kayo nga awan. Oray di apo ko yo. Kailiw na kayo kanon. Bye-bye am sa ikit mo. Adulaw na iti pakibibiyangan na. Papang, concern lang kada kayo di kabsatyo. Iso akas jay. Jake, awan ti rumbe nga pagdanagan nyo kanyak. Kapailak ti pagik. Malakit din, isagana mo tayo kwarta daw dawatek. Tama sapa ak nga agluwas, intun bigat. Napigsa ti upholstery shop mi manang Emmy. Ado dagiti suki mi nga am-amo day di mamang. Isu na laeng tanasapa met a pinanawan na kami. Tirigat naman ang manipod pimusay ni mamang saanen a matatao ni papang ijay shop. Kasla siya kun ti mangimatmaton iti negosyo. Tasyak ti kanayon nga adda ijay. Mas daaw kami nang runa ti kabsat ni papang no sa dino ti papapanan na. Kanayon a pumanaw ket rabiin no makaawid. Nagtultuloy ti kasdi nga aramid ni papang manang. Agingga iti maysa nga aldaw. Mala, sumrek ka dito shop, Ella. Agyaman nak. Ala, nagdakkel gayam to shop mo, Marco. Wen, nabayagan ang negosyo mi daytoy. Si bibiyag pa'y idi day di asawak. Sino iti kadom amang imatmaton dito eh? Di kakaisul na nga anak ko, ni Jake. Iso ti mabatbati ditoy. Amo na nga minan ti ar-aramiden na ditoy. Sigurado ang magustuak ditoy. Ado pa'y kayam ti trabahador yun. Wen, taka na yun nga min nga da sumrag ka matrabaho. Sigurado ka akayat mo ditoy? Wan siguradong agenjoyak ditoy. Good. Adamot gayang bisita yo, papang. Ada ka matgaya man, Jake. Ella, iso ni Jake. Ti ibagbagakan ka nga anak ko. Hello, Jake. Jake, isumot ni Ella. Kaayan-ayat ko. Ha? Kaayan ayat yo, papang?
Kasano kaayan ayat yu kat aring na nga anak yu langan. Mangrabrabak kayo ka di, Papang? Saan, Jake? Puno kaayan ayat ko ni Ella. Saan ka di, Ella? Pudno ti kinuna ni Papang mo, Jake. Agayan ayat kami. Ha? Isong empasyar ko dito, tapno makita na mati lugar tayo. Kung tapno maamuna ka. Jake, sige ha? Tama pan kami pa balay. Kaya't ko ayam amo ni Ella ken ni Antim. Jake, nakitam ka di kadwa ni Papang mo a babae? Uwan, Auntie. Napanday ta ija shop. Kaayan ayat na kano. Ay, Diyos ko. Anya tinaknakan ni Papang mo. Nagubing ti kuna na kaayan ayat na. Arig na anak nan. Kastamod ti ko na, Auntie. Ngam nagturod di babae anang ibaga kanyak at talaga akaayan ayat na kano ni Papang. Jake. Isumot lagayam ang masansan nga out of town ni Papang. Tama pa nagayam sarsarungkaran da siya babae. Isumot lagayam nga awanan ti panahon na itinegosyo da iti day di, Mamang. Kat anya ka ti plano ni Papang mo? Apay nga insurot na dito'y day siya babae. Day tangaro ti pagdandanaga, kanti. Kasla adan plano dadwa. Nakaamamwan na nga tamot iti day siya babae. Ay, sapay kuma. Tanagkamali aklaang iti panangipapan. Kasla da sa bali nga iwas day siya babae. Nadlaw kumot day tanti. Ngam di ta mabalin at ubngaron ti pagayatan ni Papang. Makapasakit lang iti nakam. Taad ta na dagos kasukat day di, Mamang. Ngarod ala, maamwan tanto no anya ti plano dadwa. Nukas pangrigan mga sawa manan ni Papang mo. Maaklon mo nga ta, Jake Barok. Diya ka mo, Auntie. Ngam no mabalin. Diyakon kayat ang mga sawa pa'y ni Papang. Anya, mga sawakan ko na. Wen kabagis. Kaya't ni Ella nga kalay sa kamin. Tapno makapagdana kamin ka sa gasawa. Desidido ka ka din iti da itapangedeng mo. Apay ang mga sawa ka pailaan. Lakay ka unay no ikumpara iti babae nga sawaem. Kabagis. Kasapulak mo tikad kaduak. Tikatakunay-nay ko. Nang runa pa'y takas itinakunam, lumakay ako. Day tangarod kat, lumakay kan, nga maapay akayat mo manan ti responsibilidad. Nagsaya at kumantibiyag mo. Ada negosyo yo, saan kayo matamakamkamtod? Ada ni Jake amang taripato kan ka, kan ada akmat. Anya pa'y ngay ti sa pulam. Kabagis, sa balilaeng mat ati asawa. Di yung maipaay ti pagragsakak. Isoan na kaikading akon. Ikalaysak ni Ella iti kabiitan a panawan. Papang, Jack ka din mabawing pa'y ti pangadang yo. Da kayo ti pampanunutak. Mangrugi kayo manin nga agpamilya kat agsalugan ti pigsayo. Ay ayatek ni Ella, Jake. Masapol ko ti katakunay-nay.
Narigat ka di nga awatan dayta. Amang nagparikot kayong tulaang papang. Ubing unay ta asawaan nyo. Amang ano di na kayong tumutla mataripato na imbag. Saan kami kadipay nga umdas kada kayo, papang? Ngamadan pamilyam, Jake. Agpapanpay, papang. Kas makita yung mat. Syakted ada mangi matmaton iti negosyo tayo. Ada kami mat iti anak ko. Ada pa'y ni auntie iti dan na tayo. Anya pa'y kumati sa pulin niyo, papang. Jake, nakaikadeng akon. Kat di kay agdanag. Saan kami nga agnaed iti balay? Agabang kami kan ni Ella iti pagnaedan mi. Takas tamot laan ti kayat ni Ella. Isumayat kayo man wano saan. Ikalaysak ni Ella. Saan mi anabawing ti kayat ti amak manang Emmy. Nagkalay sa nga rod iti huwes da papang ken ti ububing nga amang ngem iso akaayan-ayat na. Naamuan mi iti kumpare ni papang, anaam-am mo nagayam ni Ella iti may sa panganan, akanayon da apag stop overan no kasday nga ag out of town da kadagiti gagayam na. Di damot impagarop anaadaan dagayam iti relasyon. Anagtinag iti panangikasarken kuana ni papang. Tirigat naman ng kalpasan laangan ti kasarda na amuan mi, nga addagayam anak iti kinabalasang ti inasawa ti amak. Iti may sa agundaway, nakla atak iti kaadda ni Ella ijay shop. Adda kamot gayam dito shop, Ella. Ayan ni papang. Manipo dita, siya kun ti kaduam dito shop amang kita kadagiti trabahador. Ha? Kastamot dagiti sumrek ngagpaaramid. Tulungan kan dito shop manipod ita, Jake. Kasta ka di? Kat ni papang, saan ka din nga umay dito eh? Aday di balay, iso ti nagbati, tapno ada mga awir ka ni Junjun. Anya? Saan ka di arumbang asi ka kumati mga awir ita anak mo? Lakayin ni papang. Dinan ka ba ilan tagaw awir ito ubing? Di kagdanag, Jake. Napagsaritaan min dayta. Kat ni papang mo tinagdisnudo nga agbati iji balay nga agawir ka ni Junjun. Rumbang ko mga iso ti umay dito eh. Takabisado nanday ta negosyo. Kasano na dasi kaso ke Jarwar? Di mo pa'y kabisado ti taray ti negosyo? Maadan kung tumatlaang ti amin, Jake. Di kagdanag. Anya ti kunam, ni Ella ti aday di shop itay? Wan auntie, manipod ka no ita. Isun ti kadwak amang pataray iti negosyo. Kat ni papang mungay, rumbang ko mga iso ti kadwam iti shop, saan aday di babae. Anya nga ti amuna may papan iti negosyo. Day tamot ti bagbagak auntie. Diyak manamo ka ni papang. Apay abigla mo ti nakasya ti desisyon na. Day taan di bagbagak. Anya nga ita, imbes nga awan sa usawir na, adan aw-awirin na nga anak di asawa na. Ay, talaga saan ngagpampanunot na di tao. Day tati makagapo. Iso ajak kumakayatin ng mga sawa manan ni papang auntie. Imbes nga enjoyin na kumalangan ti biyag na, ngam saan.
Takas lamang rugrugi man niya pamilya. Di nantupay na awir ni Megan nga apo ko na. Ala, ingkasok na alan di amam iti pagigyananda. No awan di babae ijay tapno makasaritam. Uray siyak, saan nakakumporme iti kasta mapaspasamak iti amam? Kaasimat no igamanday di babae iti tenged na. Di kagdanag, anti. Talaga akasaritak ni Papang. Mangkita kiti napintas agundaway. Imbagmantan nakapasyar ka dito, Jake. Papang? Pasensya kan. Diyak pa'y ngamin na kay simpa diti pagnanaldan mi kan ni El. Kapat paturog ko ngamin kan ni Junjun. Papang, kasla diyak mamati iti makitkita kita. Saan nakastoy abiyag ti tinarigagayan mi iti day di mamang paraken ka? Apay nagbanag ka mo ti nakastoy, Papang. Nay, anya ko matidak si tararamidak, Jake. Araramidak lang ti pagrabanga kas padre ti pamilya. Papang, saan narumbang asika ti mga aramid kadagitoy? Ti asawam ti aking pagrabangan kadagitoy. Sika ti rumbang nga day shop, saan kat aday babae? Nagimnas ti biyag na ijay, Papang. Rumwara mapanmangan, agtugtugaw ng agmalmalam, wano saan matmaturog. Ngam si ka, Papang, ada ka dito ang mga aramid iti rumbang kumaatrabaho na? Pati pa nagawir iti anak na impatudunan kan ka? Jake, sa anak nga umanugot iti kastoy ang mapaspasamak, Papang. Anak-nak, kat pagrabangak asalwadan ti pagimbagam. Naglaingan di babae? Saan nga asawa ti trato na kan ka, Papang, no di kat tagabo? Jake, anak. Pasensyakan, Papang. Nga masapol akasaritam di asawam, no di mo kayat asyak amismo ti makisarita kan kwa na. Kat siguradok kan ka. Di na magustuhan ti manggagan na kanyak. Iso nga itata na sa papay. Masapol akas tigwo mo di asawam, Papang. Anya tinapasamak, Jake. Nakasaritam ka din ni Papang mo. Wananti, napanak iti pagnanaidanda. Kadyak na lapdan ti riknak idi makitak ti kasasaad ni Papang iti pagnanaidanda. Apay, kumusta ni Papang mo ijay? Ay na, anti. No kasano kasaya ti kasasaad na dito'y balay, isumot ti karigat ti sasaaden na ijay. Agasan nyo? Dinanon ko akapat paturog na iti anak ti asawa na. Kalpasan day ta, isupay ta gidalimanag kadag iti wara iti pagnanaidanda. Kaslaawan babaeng agnanaid iti balayda. Nakakaasi ni Papang, anti. Masapul nga aggunay kan, Jake. Itatada sa papay. Di mo itulo ka kasta ti trato day di babae ka ni Papang mo. Kaslaari ni Papang mo dito'y balay, idi si bibiyagpay ni mamang mo. Ita, kasta ti mapaspasamak. Agtignay kan, ipakita mo iti day di babae asaan ka akomporme iti kasdingar aramiden na ka ni Papang mo. Auntie, nalabit asaan akayat ni Papang mo nga agapa da iti asawa na. Iso apampanuynuyan na ti aramid na. Iso asikan nga anak na ti mangkastigo iti day di babae. Lakayon ni Papang mo. Kaasilaan no agnanayon akas ta ti trato ti asawa na kenkwana.
Sapay ko mata nakapagpanunot-mot lang ni Papang. Saan nakas siya klase ti panagbiag ti kayat ko para kan kuana. Ipatpatag ko unay ni Papang. Nakitak met no kasano nga impatagday di mamang. Isadyak lakit di ipalubos ang maagrabyado. Gapu itar aramidan ti may kadwang asawa na. Nagsakit tinakam ko ang nakakita iti sasaadan ita ni Papang. Iti dan na dahi babae. Maawatak ka ng asawa ti amak iti ubing ngam iso. Ngam, amo kumamot dahi babae nga ipatag kan ilalaan ti amak ka. Obserbarak ida iti manungal daw. Naawan lata ti pagbaliwan na. Siya ako na mismo ti pang kastigo iti may kadwang asawa ni Papang. Papang, ada kayo dito shop? Wen, Jake. Nagsarita kami kan ni Ella. Ibagak kan kwa na amin ang naibagam kanyak. Kat anya ti kunana, Papang. Ididamo, ipapilit na ti kayat na. Hanggang kinasarita ka na imbag, aging ka na paanugot kumutlaeng. Asya kun ti umay nga inaldaw dito shop. Kat iso ti agbati ije balay. Maragsakan na kiti dayta na pasamak, Papang. Talaga ajak agsardeng. Aging ga iti jak mabaliwan ti kasta nga aramid ti asawa yo. Nasaya tay manugot matlaeng. Jake, anak, maawatan ka. Amo ka pampanunutom laeng ti pagsaya atak. Kanagyaman ak unay gapu iti panangipatag mo kanyak, anak ko. Amok adinak tubaybayan. Ipatpatag ka unay, Papang. Ket jak to manugot nga ada mga grabyado kon ka. Ket ada isingasin ko, Papang. Ano day ka, Jake? Kaya't kung agnaid kayo ni Jibalay. Dakil una Jibalay para kada kami kadaan ti. Iso na panunot ko nga agnaid kayo mutta ni Jay. Okay laeng kan ka, anak. Wen, Papang. Tapno mabantayan da kayo. Kentap no masursuro di asawa yo ti makilangan iti pamilya tayo. Agyaman ak ngaron no kasta, anak ko. Mabainak nga min ang mangidin na kaniela kada kayo. Iso kinayat ko nga agabang kamilaangan iti pagnaidan. Kat agyaman ak, takayat na kami gayam akabalay. Wan mat, Papang. Kaya't ko masigurado ang matartaripato kayo na imbag. Iso nga agsubli kayo ni Jibalay, Papang. Agdeden na tayo ni Jibalay. Manugot ni Papang iti singasing ko manang Emmy. Iso nga ita, agnanaedan da Papang kanti may kadwang asawa na iti balay mi. Mas kampante akitan manang, gaputa makitkita kon nga inaldaw ti kasasaad ni Papang. Ken matartaripato metten anasayaat. Maobobserbarak met nga ikagkagumaan ti may kadwang asawa na, nga ar-aramiden dagiti pagrebengan na kas asawa ni Papang. Kat maragsakan ak unay, gaputa makitkitak ti kinaragsakan ni Papang. Iso anaragsakak met para kan kuana. Daytoy ti pakasarita ak manang. Toy pagayam mo, Jake. Jake, pagayam ko, dayawan ka iti kinasaya at mga anak. Saan ka mababalaw no kas jay man ti inaramid mo? Ngamin, napatag-unay kan ka ti amam.
Kat ti pagsayaatan na ti kapatgankan ka. Nasayaat mo tinapanunot mo apag naedenan ida iti asawa na iti pagtaengan nyo, gaputa mabanbantaya mo ti amam. Kantap no masursuro mo ti asawa na ti makilangan iti nakaikamangan na. Ken kang runaan na, maaramid na ti pagrebengan na kas asawa ken ni papang mo. Saan la agapo taadda kayo a makaimatang iti garaw na iti inaldaw-aldaw. Kararag ko asapay kuma, taagbalin anayas tilin na nyo, kas maysa a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyay. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsa, Isu